mettre pas là, Tana. Vois là, il sort, moi. Mais nous, on est dans ma. C'est la maléchine. C'est la maléchine. Talvel mä sit sain. Sain 3 tykkiä. 3 kilosta sain sit. Sama moiti. Vaikka se syö kalla. Vaikka se lasu kalla. Ootat liikuttaa sataa. Onko tasapuolella? Ei tahtoo. Elektriangerias. Se nuo pitkä aastatte pikkuista pyykikokemusta. Ja ega see ei ole nii lihtne. Aku ja klemmidega on muidugi lihtsam, aga mul on pinget vaja. Pinget on koos vaja. Ja ampreid on vaja kõvasti juurde. Mina väikest kala ei püüa. Et kuna ma olen kõva kalamees, siis käin talvel käin püüdmas. Ja siis käin Peipsi peal püüdmas ja siis mul vene need kolleegid läksime, jõudsi õhtu kätte, läksime nende poole kohvi jooma ja tuli kohe vene telekanal Maja Maama Rõõba ja et vaatsin kohe huvitava pilguga, et tuli kala saade täpselt ja jäi siuke hauepüütmise nipp jäi meelde, et 3 lantsi paned otsa ja pidi hästi töötama, et ei oskagi tänase päeva kohta midagi ütlema. Saat oli hea, kott kummi ja üks kumm on siin. Ja ütleme nii, et juusis ei olnud täna meie päev. Aga alati tasub uuesti proovida. Ja nagu näha, paarimees ei ole veel alla andnud. Ta ütles, et ta enne koju ei tule, kui saab kala või siis alles hommikul. Koiduvalgel. Tema on siuke mees meil, et kui ta midagi ette võtab, ega ta teeb ära kõikind. Üks, et ta paneb öösel võrgud sisse, küll siis tuleb kala. Aga hea küll. Unnad ja põhjaõmpeid. Me paneme võrgud sisse ja kui ikka kala ei ole, siis me müüme võrgud maha. Ja siis ostame kala. Me tuleme elektrika püüda. Nii et Kaspar, sina vaata ette ja Timo. Timo, sinul on üldse koledad jalad.